Entay dagi sa mga dad nga mangyawa ti intensyon pagyamanda. Konsolasyon Barret Abelia, Erlindong Mirina, Jonathan Gabayne and family, Jujo Tablidelio and family, Jed and Benita Rui, Gordon and Luis Brosi, Lerma Baturi and family, Freddy Cotong and family, Mr. and Mrs. Efren Napaya and family, Rodolfo Graveles and family, Mr. Willie Banaw, Danilo Fernandez and family, Teresita Isidro and family, Francisca Francia and family, Lourdes Pistejo and Lita Valdez, Juanito Valdez, Carmelita Valdez and family, Jeffrey Banaw and family, Mr. Mirales Valdez and family. Hintay mo ti daw-dawatan nga karkaragaragan, nagiti kararwa, Antonio Valdez, Nieves Ligandin, Mercedes Valdez, Baby Jail, Angelo, Romulo Dagdag. Tumakdar tayo kakabsat, hintay pasangbayan, iti apo babaen, ti kantang panglukad. Hintayon pasangbayan, ti apo, sarap ay ti kantanta tayo. Isagot ay ti puspuso, kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo, magdayaw iti ako. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Isabat ay ti puspuso, kararwa ken isip tayo, tapno may kari tayo, nagdayaw iti ako. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako mga kada kayo. Kasta kumamit ka. Kalabsa ti raman tayo, ti karkararag tayo, dagiti amin nga naayat nga magsubsubaybay kada tayo, maki ramrambak iti daytoy na santon a misa. Idaton tayo mat daytoy na santon a misa para iti special intention ti parokya tayo, dagiti programa tayo. Ikararagan tayo dagiti naayat nga tumultulong, mangsubsuporta kada tayo, financial, spiritual, ken kinasayaan nga panakilangan. Tapno may karitay ang makirano, di kaya tinasanto na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang maasikan managayan. Sika anay baon, tapno pa'y bagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika si tutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kung matiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, ikamatwan, ket ito'y dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnak da, ibunan nagdaka, itanuk daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agyaman kang ken kang gapu iti naindaklan alayag mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan.
kalangitan nga ari. Diyos Ama, aman na kabali namin, kresi ka, ako miya Jesu Kristo. Bugbog to, nga anak ti Diyos nga ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Sikamanika, kadagiti basbasul ti lubong, kasya na kami, sikamanika, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy araw mi, situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Yan tamay siksikaw ako, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kamatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Umararad tayo. Apo da kami ang pamilyang, day dalaeng grasyang ti Panginamaan mi, anansa tadawaten mi, taaywanan na kam kadi, ket salakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Giso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Iti tawen apan nakatay ni Ari Osias, nakita ti Apo. Situtugaw iti trono na, nangato kenatanog, ket sinaknapan ti kagayna ti intero a templo. Linikngot dagiti si tatakder nga apoy umap-apoy aparswa. Inpukpuk da iti tunggal maysa. Santo, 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 nasantuan ti Apo aman nakabalin amin. Napno ti lubong iti dayag na. Naggungon ti pundasyon ti templo gapo kadagiti pukkaw da. Napno ti mismo a templo iti aso. Kinuna. Awanen namnamak na ilunuda. Dakes amin nga agaon itingiwat ko, ket agnaedak tiyan dagiti tattao anarugit, ken dakes titunggal ibalikas da. Ket ita, nakitak dagiti mismo amatak, ti Ari, ti Apo aman nakabalin amin. Kalpasan na, timayag nga imay kanyak, timaysa kadagiti parswa. Si iigem iti beggang asinipit na iti altar. Insagid na iti beggang iti bibig ko ket kinunana.
Naisagid daytoy kadagiti bibig mo, ket ita nadalusan kan, ket napakawanen dagiti basol mo. Nangeg ko a kinuna ti Apo, siya asino ti ibaon ko, siya asino ti ibaon tayo, insungbat ko, siya ti mapan ibaon na, ti sao ti Apo. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti Diyosen. Agyaman na ken ka o Apo iti amin a puso. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti Diyosen. Agrupabak iti sangwanam tinasantuan a templom ket agdaydayawak iti naganaw. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti Diyosen. Gapo iti kinapudnom ken kinamanagayat mo. Tain pakitam anaturay tinagan mo ken dagiti bilin mo. Inpangagnak iti imawagak ken ka, pinapigsanak tabileg mo. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti Diyosen. O Apo, itanok da kanto. Dagiti amin nga ari dito'y daga. Inton mangyegda dagiti karim. Ikantadan to dagiti iti aramid ti Apo. Kastamet tinaindaklan adayag na. Sangwem dagiti makapungtot akabusor mo ket isalakan na babaen ti pannakabalin mo. O Apo, aramidem amin nga inkarim, ang maipaay kanyak, agnanayon ti di agbalbalin nga ayat mo, ilipas mo ti inrugim nga aramid. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang iti Diyosen. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat, kayat ko nga ipalagip kada kayo, tinaimbag nga damag, nga inkasabak kada kayo. Nga inawat yu, ket pagbatayan, ti sititedker, ti pangmatiyo. Daytat ibanghelyo nga inkaskasabak kada kayo. Isalakan na kayo, no salimetmitan nyo daytoy. Malaksid, no baring-baring, ti pangmatiyo. Inyawat ko kada kayo, ti kangrunaan nga inawat ko. Natay ni Kristo, gapo kadagiti basol tayo. Kas na ilanad, tinasantuan asurat. Ana itanem, ket napagungar iti may katlo nga aldaw. Kas na ilanad, tinasantuan asurat. Anagparang kin ni Pedro, sa kadagiti sa 10 ket 2 nga apostoles. Kalpasan na, nagparang itinaminsan kadagiti nasurok, alimagasot akakabsat, akaadwan na kadakwada, ti sibibiyag paylaeng ita. Nupay natayen ti daduma. Kalpasan na, nagparang kinisan Tiago sa kadagiti amin nga apostoles. Kamaudyanan na, nagparang met kanya. Nupay, nukaslaak na maysa, anayanak, iti tiyempo nga awan mangipagpagaro. Tasyak ti kanungwan kadagiti apostoles. Saan pa'y ket di arumbeng, ang maawagan na iti apostol, taenda nanesko ti iglesia ti Diyos. Ngem gapu iti parabol ti Diyos, nagbalinak akastoy, ket natulungan na ti parabol na. Saan la adayta? Ad-adda, ti panagbannog ko, ngem dagiti amin nga apostoles. Nupay ti kinapudno na, san asyak ti akin aramid, no diket ti parabol ti Diyos nga adda kanya. Ngarod, naggapuman kanya, kwento naggapu kadakwada, daytoy ti kasabami, ket daytoy ti patsenyo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Ulentay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket aming
Ti Apo at da kumakada kayo. Hasta kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka o Apo. Iti naminsan iti agtaktakder ni Jesus iti igid ti danaw ti Genesaret. Nagdidinnoron dagiti tattao nga umasideg ken kuana tapno dumngeg da ti sao ti Dios. Nakita na iti igid ti danaw ti dua bilog a pinanawan dagiti mangalap anapan ng buggo kadagiti ikat da. Limugan ni Jesus iti maysa kadagiti bilog, ti bilog ni Simon. Ket dinawat na ken Simon nga ipatinga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bilog ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna kinuna ni Simon, kinunana ken Simon, ipatinggam ti bilog, ket iwayat yo ti iket yo, taagkalap kayo. Maestro insumbat ni Simon, nagpatpat kami ang nagkalap, awan Apolos tinaalami, ngem no kasta ti kunam iwayat ko dagiti iket. Inwayat da dagiti iket, ado tinaala da, ket dandanila magsam ti iket da. Pinayapayan da nga rod dagiti kakadwa da iti sabali a bilog, tapno mapanda tumulong kadakwada. Napanda ket pinunno da iti ikan dagiti dua a bilog. Iti kastangan nganidan lumnet. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket kinunana, Apo adaywan na tamay saak ama nagbasol. Nasdaaw ni Pedro ken dagiti kakadwa na ti kaado tinakalapanda. Kastamad na Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Isuda a kinakuyog ni Simon. Di kaagbuten Simon kinuna ni Jesus manipod ita tattaon ton ti kalapem. Insang at dagiti bilog ket pinanawan da amin ket simurot da ken Jesus. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayon ti may ken ka o Kristo. Good morning. Ginaggapo ka parokya ijay Sibilia. Mostly ijay masakupan ti parokya mangalap tati Santa Cruz 40 almost 49 nga barangays, more or less 40,000 ti population na ngam ti 13,000 at dada di coastal area igit ti baybay ta iawawagan mi ijay ti Factoria ti ubing bayan nakadado ti ubing ijay igit ti baybay ket ti amo ti pagsapulan da dijay mostly ang damot agtalon sa paminsan sa gaysa ngem ti kaadwan na agkalap iso nga tay medyo handa makatapog agkararagak na ako sapay kumata makatapog da apaya kakaanay narigat ngam no ti panagkalap data dagiti mangalap tayo anti si mantanas kada dili ka dumano da dyan international di pagnanti barko dadakkel no maichambada na solve ti algawdan ano dantumot dagay nintumot manang kunana apo laan dati sidang apaya nakachamba nila kay kunana may tumumang ijati ikan may kaala da pa iti 150 kilos nga bunjing dati dakkel. Ayan, nung may tsamba na talaga, tirigat na kanya, dano nagbagyo, nalapig sa anginan, di dyan awang mo ti kwada. Nung may tsamba na, ako dandani inaldaw nga, agi sapat dati nagdadakkelan nga ikan. Nukas jayan, siyempre, di agas mo ti banbanok dan, nung nakaala da mo tin, ori ka na 80 nga bunjing, plus man nga kilom to dagitay, or orilis nga babaset. Ay anda mo tumapok ti kabigatan ng sigurado karaganda mo ta video open kumantada mo baset niya pag piyestada na pintas no may tsambada nga maawan tukunak din na minsan apay hanggang tumapog hana po apay nakachamba kang di kalman iso mo lang agkakanta kay manan ragrag sa apo ala ko na kitain nyo ta salon at yo kung kunak nung numuday ta kantayo ke video at kayat na nga sa uwan kunak ta mo ti kantata agsipot-sipot ka no agpatao ka kung kunana ni kumparem palpaliiwan na ka Jesus delikado dahil ako nakahaman ako kastantoy kung nada kung nagloko na gito'y kung kunat kasi tibiyag ijay no may tsamba very good tanong na dumaka one option na datay ka datalon adapila karayan adapila kwatayo ti kadatayo ke ureon makorkortam basta ada leben tayo nga bagasan irit
Kanyada, namaraboy ti kwarta, ngam siyempre bagas akagatang da tawang garot talunan da. No handa nga tumapog ti talong aldaw no iso nga talaga pag maawanan da. Ngam na siyang badamat ay kagumulpi daw ay so nga ni DJ Mayor Medyo Santa Cruz ko winarasan na dagiti mangalap iti bilbilog da tapagkalap da. Tayo sumarot ti kangrunaan ta na nasisiglap ta nga agkalap. Kani Pedro, kindi kakadwa na mangalap da handa aman nalon. Imagine natin dyan, sitwasyon na pang ni Apo Isos. Biga, bugbugwan da ti ikat da. Kaguna ni Apo Isos kadakwada, ipatingayo ta agkalap kayo. Jiri na ni Pedro na si Babanog, si Uupay, taawan nga rin ipakan na iti pamilya na. Kasi pre, maawanan da. Si Babanog, si Uupay ko na ipatingayo ta agkalap kayo ko na inyamod. Apo, nagkami ang nagkalap, awan Apolos ti naalamin. Inyamod ta awan Apoloson, orin ako mamo nung ampon no, bagsangit kan, awan lang Apolos, awan Apolos po na, nagmadin mo yung description na awan Apolos. Kaya nung man pa'y kasta ko na naipating namin ka, di pagkalap iya ka, hanggang kala di pagkalap tayo, ito'y nga, ilaylayan mo ta sa ruwag ka, di dyan na, oo, ko na, yung kumati kabarwanan, no, di maray tadalag ko, pakamatang di tabo, hanggang kas jay, di pagkalap da, amo yung ti daklis, do, daklis, goyodan ti bilog, imbagtatan ata, agdalisan ka, di pagguyod da, bilog mo daduman ka, di motor, kada Pedro ka digaod. Kano man nga metro nasulog ang 100 di. Di man nga 100 meters kada di daklis tatala jayang minagdaklis. Mapang kami makigay-guyod. Hanggang kadi nga pan gumuyod apang kala umiggan uri hanggang pigpigsa at danto ikan mo. Kailan bibitin mga ubing nga kaslakay la detay. Wa kasjay tagdalis kay iguyod da nagadaw kunana ni Pedro. Nung may kasta ako, iwahayat mi ti ikat mi nga nabanbanog, awan na alada nagpapaknag. Kin imaginam, ni Pedro dimakkel ang mangalap, nanipon na iyanakan. Amo na ti sitwasyonan, nangato natangkayag di initan awanan, nagpatingagan. Ti magibagbagakan niya na, iwahayat yo ta ikat yo agkalap tayo. Karpentero ni Apo Jesus. Malagip yaw. Handa nga amo ti agkalap. Ni Pedro ti expert. Nyamot ko na iwahayat niya, nagkalkalap. Kas ano warog? Nung pa'y kastaga po ta master ko na po ta apo ko na iwayat niya. Inwayat na mo dahil nga. Ikaw, tanyat na kasama. Ay kadanda ni mabsangan, handan nga maguyod ti kaaduna. Kamuyo dahil kanta nga Pedro Santiago Juan. Pedro Santiago Juan, nakanta nakala, Pedro Santiago, sa dinlaw iyay kabarwan. Inuayat ng ikal, ay kapit na alada. Inuayat, kapit na alada. Kadamda ni adot na alada. Nagadot na alada. Kinagparin to mga ni Pedro. Taapaya, di laing na, di sirib na, di experience, di padas na amang ngalap aldawon. Sa karpintero di nang ibaga. Kaya di na kayo nakita na ko na adaywan na ako tamay sa ka managbasol. Anya di kina managbasol ni Pedro, kurang di talit na kin ni Apo Jesus, tanalaing na rin nga agkalap kakalap ti saritaan. Haan mo gayam. Tagda mo na sigsiglat ng isuna, karpintero laang. Kapang panunutot magkasano mata na aramid. Di na maambong advance ni Apo Jesus idin niya. Da bulsa na gayam di feeds. Yung purwak na kita pagkalapa ko nagado na alada. Kino dali ti St. Peter's Feast ko na da tilapia day jay. Tilapia tinaalada Pedro. Dagayam inlibas na nga pigs. Oh, ijay kagkalap. Inalilaw na gayam ida hamot. Awang pa'y maglap feeds idi apat na wunda. Kaya imaginam day nga napasamak na adot na alada. Nabigbigan ni Pedro J. na kapsot na nanuman pa'y naiyanak ang mangalap, naiyanak nga expert nga agkalkalap, nila ang Apo Jesus nga karpintero, isugayang ti pakaadot na alada, han nga mamati nga makaalada ti kasjay kaado. Anya ti may ibagbagan na kada tayo kakamsat, nya ti mayat.
Dinaan mo nga paspasikatan lagayan ni Apo Jesus. Apaya, balak na nga alaen. Hampay lang ang pasurot ni Apo Jesus ni Pedro idia. Oy, ma-imagine nyo? Hanapay lang ang kadwa idi. Nakita na laeng nga kalkalap da. Hanapay nga pasurot. Pasikatak man kung na ni Apo Jesus agkalap kayaw. Adot na aladan namatin. Kalpasan nga na isang atda kunan na pinanawan da aminen. Takunan ni Apo Jesus kin ni Pedro sa Anton nga ikanti kalapon taon simurso nagbaliran na adalan because of that gapo dayta nga experience ni Pedro kin ni Apo Jesus nga milagro miraculous cuts kunana day dyan. Kanya din ni napintas nga pagpampanunutan tayo. Yes, we have the talent. Adda talento tayo. Adda experience tayo. Ammo tayo ti signs of the times kuna tayo ammo tayo nga basaon ti garaw ti lubong. Kada kayo nga agsil-sildo iti regular na kontaryon numanod pa panan na. Daddo makagkurang pay. Ngamaantay nga ma-imagine no kas anong agaramid ti milagro ni Apo Jesus iti biyak tayo. Uray pa no kas anong kalaing tayo, uray kas anong kalaing ti pahadas tayo. Anya tinang pasama kin ni Pedro, DJ duwa-duwa na nagbalin nga pammanagnag ti pamati. Kanya mati mabalin tayo nga pampanunutan. Uray no kas ano kalaing tayo, uray adda talento tayo, uray no adda permanente abiyag tayo. Addan tulak ta, grasya ni Apo Diyos, anya ti umuna nga maaramid. Uri agkitakit di puso tayo, masapol nga agtungpal kin ni Apo Jesus kasla kin ni Pedro, agkitakit ta, nabanbanugdan, nasero dagarod nga na pang nagkalat mong kuna na iwayat yo, ala naman pa'y kasta sumurot kami. Inuwayat da, anya ti bunga na di pa nagtungpal. Laing, siglat, sirib, kapadasan versus panagtungpal. Anya tinaala na ginagtungpal grasya. Iso nga kuna na daytoy ada yung pagsasao nga ditay ammo ti plano ni Apo Dios. Ditay ammo ti plano ni Apo Dios. Talugad duma adda dagiti kayat tayo iti biag tayo, adda dagiti plano tayo iti biag tayo, ti saludsuden tayo, maiyan nurot kadi, maiyanaday kadi iti plano ni Apo Dios. Maibagay kadi ijay plano ni Apo Dios. Tauray siya, akadyak mo plinanot niya, padi, timula kararag ko, idi uray no barbariotic kami nga agrang-rangyad, kada kurkusik, kada agmang-mang-mang, kada, anya na ganan, agmarmaratang-tang ti bubuok medyo igit ti karayan, kental-talon, tila ba ibagbag mo ka, ako apekas ti lang at biyag ko, awan plinanok para iti biyag ko, ngam iso tinagplano para kanya. Di dyan nagduma, iso ti agplano para kada tayo. Nadangarod may nga ako life ko ini. Nga una, nalaing di basketball, napigsa. Kaya nagaduda nga fresh graduate ti college ka, ako life mi amin ida. Hindi ko napandang agti-training nga pulpulis kada BGMP, kada fireman. Kada iti may sakayat na nga mismo ti agpulis nga haan nga. Haan mga high blood isuna na physically fit nga ron, agjag-jogging. Ngaminto numapan agpabipi, ija ayan ti screening dahil di magbibiti ag pulis ag high blood. Ngam no ti pagpabipyan na ije center kada ije balayda mayat mo ngam no mapan ije ag high blood. Halat ta nga maawat ay ag sa kinakam nan ta naawat dagi ije kakadwana. Kakunakan niya na inyo ti pagsangitam. Di mo amo na niya ti plano ni Apo Dios king ka. Anya ti pagreklam mo, di mo amo na niya ti plano ni Apo Dios king ka palubusan. Di ko ang kunang mapangkadyan ni manong mo diyan ti kumilet. Naawat mo, alam mo na, ala na yung position nan. Among na pumilik ka, dahil ta pulis na tartarigagayang, guardiam to laang. Kaya ko ang ka, ag pulis ka pa, haanan na ako, may mayat ito, itang alas 5, awanan ti sir, no pulis ka, ore agsisiyat ka, ayaban na kalat. Kaya di may mayat, huwan ko na. Amo ti plan, kasi yung artikan niya tayo, ado lagi tayo kayat tayo, ngang ti saludsod, maiyataday ka di, ijay plano ni Apo Diyos. Dagiti aramidan tayo, mayataday ka di plano ni Apo Diyos. Uray man ti parokya, ti kararag ko laang kanyayo, kinti kararag tayo kuman, dagiti aramidan tayo, mayataday ka di plano ni Apo Diyos, uno plano tayo laang nga tao. Di ba nakilangan tayo? Kayat ka din ni Apo Diyos, uno kayat tayo laang nga tao.
Sangka unak kada kayo nga, amin nga aramidon tayo. Maidaydayo kung mani Apo Diyos, haan na datayo at tao. Once nga pinanunot tayo nga datayo, ti maitanukan, haanin nga plano ni Apo Diyos. Nagbaliwan. Kanya ti rumbang aramidon tayo, umuna agtudyo. No agtudyo ka kini Apo Diyos, awan ti abak mo. Nagpakumbaba ka sumurot kin kwa na bendisyon, apit nga ado, kaslakin ni Pedro. Nagmayat di pa nagapit, nagado di na alada, uray no maikontra, iji pagayatan ti tao nga nabanbanog, naabak, nasero, awan na ala na, nung idi nagtungpal iti Diyos, kanya din awat na bendisyon kin grasya. Kasi mo kanya tayo, ado dagiti kayat tayo kakabsat, ado dagiti paka tiammo tayo, ke maababak tayo, ng mga abak ni Apo Diyos kanya tayo. Tiammo tayo, ke dihado tayo, ng lumamlamang ni Apo Diyos kanya tayo. Iso man na mayat lata, na pinpintas lata, agtulnog kin sumurot kin kuana. May mayat lata, agsanggir, iti pagayatan na. Agpasamo dagiti agbunya, kin dagiti mga anak, rawidan tayo ti rito ti panagbunya. Eden Diyos. Ano sa kanan ng kalapili, makapunan. Eden Diyos. Kakabsat, imay kay ditoy, kapabunyagan nyo ni Eden Diyos, na anak yun, ti panagbunyag ti may nga ubing nga isang sangayan na pasamag tababain ti bunyag, maitidken ko anak ti baro abiyag nga iso ti biyag ana Diyosan, kablaawan kay nga rutin kay itatabuno iti dahi ti arambak bunyag. Maibagay ada kayo nga naganap ti mangidatag ti anak yo, tapno ipakita yo, ti tarigagay yo, amang dawat kanya Apo Diyos, ti panangibingay na ti anak yo, ti biyag ana Diyosan, kalpasan ti panangted yo kenkwa na ti biyag ana intawan, da kayo mat nga manganak, ninong kadaninan, abayin nyo dali tinaganak, iti dahil nga ubing nga anakin nyo. Tay pakita yo ti panggapi o mang tulong to kadakwada. Ti panangsamay ti ubing, tapno agbalin nga napudpud no anak ti Diyos. Salud-sudat kada kayo nga naganak. Awatin nyo malaang ti anong yo ang mangisurong to ti pamati iti dahil nga anak yo. Yagal yung tumot lakin kwa na ti panagtungkal na kadagiti bilin ti panagayat iti Diyos kinitipada na tao. Da kayo nga ninong kadaninang. Si sasagana kay madlaan amang tulong to kadagiti nagannak ti panakaisuron to iti daytoy nga ubing nga anak niyo. Iden Diyos siraragsak ti kay na Kristiyan man agimong nga umawat ken ka itinagan ti na Kristiyan man agimong awaten ka ngarod nga agpaay ken Kristo babaan ti tanda ti krus na. Kurosak ti mugin na kalpasan na da kayo managannak ninong kadalinan kurosan niyo madta mong ginda. Kuros mo. Kay dawatin di panangasin na po tayo ng Iso Kristo, ken Eden Diyos, dagiti nagannak ken mga anak ken kuana, ang dagiti amin nga nabunyagan, kat po na tayo tumakder tayo amin, denggen na kamkani. Apo gapo ti misteryo ti papatay ken panagungar mo ipaay mo ka, dahito nga ubing, ti baro abiyag nga itad ti bunyag, awatin ka nga maikamen tinasantuan nga iglesia, dawatin mi ken kaapo. Ipaay mo kung maababaan dahil ti panagbunyag natin panagkonpermanan to, agbalin na napaypay sa pasurot mo ken mangisaksi ti ebanghelyo dawatin mi ken kaapo. Iturong mo kat ti panagbiag na tapno babaen tinasanto na panagbiag mabungkod nang to ti ragsak ti pagarian ti Dios dawatin mi ken kaapo. Ipaay mo kung mga agbiag asisisimpet dahil pinaganak ken mga anak tatno agserbida pagtuladan dahil ito'y anak dadawatin mi ken kaapo. Para
paray-rayam, ken pabarwan kat kada kami ti grasya day di pa nagbunyag mi dawatin mi kan kaapo. Tinggan ako. Dahil magdawatin di pa nang ibabad dagiti sa Santos, ti kuna tayo, isungbat tayo, ikakaasin na kami. Santa Maria nga ina ti Diyos, Kakaasin ako. San Jose, Kakaasin ako. San Juan Bautista, Kakaasin San ako. Pedro, ken San Pablo. Kakaasin ako. Kay amin asa Santos ti Diyos, ikakaasin na kami. Manakabalin ka nagnanayon na Diyos, imbaon mo dito ilubong ti bugbog to nga anak mo tapnong paksyatin na ti pan nakabalin ti Espiritu ti kinadakes, ket alawen na kami iti pagarian ti kinasitnge, ket ipan na kami iti sidong tiranyag ti pagarian ti lawag mo. Dawatin mingarod ken ka, karok atom dayto nga ubing iti basol at awid ket pagbalinem at templo ti gloriam, ket ibaon mo ti Espiritu Santo nga agtaeng ken kuana gapo ken Kristo nga apo mi. Umapay kumakin katipig sa nagapo ti bilid ni Kristo anang isalakan iso nga agbiag na agnanayon. Ibinabunyagan tayo, inkari tayo tinaunad na pamati ti babaen ti panang sumbat dagiti naganak ken nanganak kada tayo. Kita pabaruan tayo umat dati akari tayo, ken ikariam tayo umat ni Eden Diyos. Diti dati nga naunad na pamati ken panang talikod ti basol, babaen ti panang sumbat tayo kadagitoy asarudsod. Paglikodan niyo madla ti basol iti kasta agbiak kayo iti sidong ti waya-waya dagiti anak ti Dios. Paglikodan niyo madla dagiti panggargari ti kinadakes iti kasta saan na kayon nga iturayan ti basol. Paglikodan niyo madla ni Satanas amang isungsong iti panagbasol. Mamati kayo madla ti Dios Ama aman nakabalin amin anang marswa iti langit ken daga. Mamati kay madla ni Jesucristo abugbog to nga anak na inyanak ni Birhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar ka dagiti natay ket si tutugaw iti makannawan ti Ama. Mamati kay madla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagrerenanod dagiti basbasol dagiti sa Santos ti panakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagikan ti biag nga agnanayon. Daytoy ti pamati tayo, daytoy ti pamati ti iglesia tayo, ikadugumaan tayo ti mangipaduyak-yak, iti daytoy a pamati, iti sidong ni Kristo nga apo tayo. Amen. Nubunyagat ni Eden Diyos, da kayo nga naganak ken mga anak, umiggan kayo ti paset ti bagina. Umiggan kayo ti paset ti bagina ni Eden Diyos. Nakatatang na, Eden Diyos, siya bunyagang ka itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Babaen ti danong ken ti Espiritu Santo, impaay ti Diyos nga Ama ni Jesucristo, ken Eden Diyos ti panakadalos na ti Krisma ti panakaisalakan. Ti panakadalos na, ti Krisma ti panakaisalakan, napasingkadan ti panakaikamin na ken Kristo apadi, propeta ken ari, ket mairanod to, iti biag nga agnanayon, sapay kumatakasta. Nagbalinan ni Eden Diyos aparo aparso at inkawis na Kristo dahil puro alupot tanda ti inkawis na ti biyag ni Kristo apakailasinan ti kinatangok na akas Kristiyano sapay kumatababaan ti pagpatulad dagiti kakabagyan ken gagayem na idanon nang awan mulit na red kinatangok ti agnanayon a biyag sa dilangit sapay kumatakasta. Daytoy a kandela ket tanda ti silaw ni Kristo nga inawat ni Eden Diyos ang kabumbunyag maitalet daytoy a silaw kada kayo ang naganak ken mga anak
Tapos taginayunan nyo tiranyag na, kitain nyo nga rod, tani Eden Diyos, agbyag, akas anak day kaasilaw, kan kanayon ko maasisik dati silaw ti pamati iti puso na, tapon inton umay ti ako makitimpuyog to, kadagiti sa santos ti langit, as sumabot ken kuana. Kakabsat ni Eden Diyos, baron aparswa, na ikamangan iti bagi ni Kristo, ti simbaan ni Kristo, na daanan ti baro abiyag ken Kristo. Agyaman tayo iti dito nga grasya, nga naawat na inton agkonperma madagdagan to dito panagbunyag na inton no agkomunyon makikikaysan to iti simbaan iti napunpunno a pamati ket agyaman tayo iti dito nga grasya nga naawat ni Eden Diyos ken di pamilya na palakpakan tayo congratulations to your family na idap dagiti kandila maidulin ken maaramid ti panagdaton. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya ako atin ako maday kadaton ka tayo lima, kaya paayo kay kayawan, kaya pakagloyan tinagan na, kaya kastamay kapagimbagan tayo, kaya tikadagupan tinasatuan ng iglesia. O Dios nga ako mi pinarswam dagiti tinapay ken arap tapno saranayon dati narasi abiyag mi ditoy daga. Ipaay mo kadi, tapagbalinan pa'y asaranay ti panakaisalakan mi kapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako makada kayo. Kasta pangamit Itag-ayo dagita puspuso yo. at dada sa tag-ay iyaw. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May karikat rumbe. Pudno na yo may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalang ti agnanayon na pannakaisalakan. Babaan ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti anggeles ken sa santos. Kati kanta mi ti imno ti panakaidaydayaw mo kat kunami adi at sarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Ti langit ken
Nuray ti pakay daydayawan. Hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay ginagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pod noon ay Apo, abiid ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo, ta Espiritu mamang pasanto ka dagitoy adaton. Tapno pagbalinem, gati paay mo ida kada kami, abagin gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagi isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta met akal pasanday ti panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminong kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Isu amay ibuyat to amay paay kada kayo. Ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Bagayan ti krus mo, kanika panagungan, pinakamin sa lakas, ikaw nagtulog sa kalat. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo gadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano iti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam Apo ti iglesia manaysak na piti sangan lubungan ket parayrayom ti ayak na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto. Ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidem ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken inggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kanito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyo ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan mo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami Nagdak sa dilangit, matay tayo kumatinakan mo. Tunteng kumati pagkataya, matupal kumatinakan mo. Iti dalakas sa dilangit. Itidan kalapan kalbong ito'y, tikanemi ipatinayin mo. Pakawanan na iti basol mi, akasmet ang makawan mi. Kadagiti na kabasol kada kami. Dinakamay paypayaran mo ng salakan na kami. dawaken mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami
kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kapukan tituray, ipanakagaling kay dayaw, kagnanayin mo dito. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibakit kada kayo kapya aggapukan niya tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan no di ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti ingdana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Kasta kumani. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat kariti basbasol ti lupa. Nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, siya may karin, may takanya, ti may silaran sa pagkakas. Kinakapsut mi, panakapakawan, nagkurangan mi. Pagmuti
ayat ti Diyos, pintay rambakan, grasya na asagot, pagharamanan, ay sutibiyag, amin nagapuan, rigat kenamay, Diyos Umararap tayo. O Diyos, kinayat mo, magiranod kami iti may sa padaya, tapno maligdigan di panagikay sa amin ken Kristo. Ipaay mo kadita mamataod kami, kadagiti bunga ti panakaisalatan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan di hinggana. Amen. May palagit tayo final practice tayo, training tayo Apo, kalpasan ti bisa di poblasyon, kaya tayo election ti new sets of officers tayo. Ti Apo hagda kumakada kayo. Basta kumapit. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nagpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman. Ang bagabigat tayo amin Apo. Basta kumapit.